Elle vient d'Edgar Quinet, c'est la suivante. C'est la Révolution française a échoué parce qu'on ne peut pas faire une révolution uniquement dans la matière, il faut la faire dans les esprits. Or, on a fait la révolution essentiellement politique, mais pas la révolution morale et spirituelle. Et donc, on a laissé le moral et spirituel à l'Église catholique. Donc, il faut remplacer ça. Et d'ailleurs, l'échec de 48, où l'Église catholique, les prêtres sont venus bénir les arbres de la liberté des révolutionnaires, c'est la preuve qu'on ne pourra jamais construire un pays de liberté avec la religion catholique. Mais comme on ne peut pas non plus acclimater le protestantisme en France, comme on l'a fait dans d'autres démocraties, il faut inventer une religion républicaine. Cette religion républicaine, qui doit accompagner la révolution matérielle, mais qui est la révolution spirituelle, c'est la laïcité. Et c'est pour ça d'ailleurs qu'on a pu parler au début du XXe siècle de foi laïque, de religion laïque, et que la laïcité voulait être la création d'un esprit public, d'une morale laïque, et donc l'adhésion à un certain nombre de valeurs. Et donc je dis bien, ça n'est pas la foi religieuse, d'ailleurs il faut bien le préciser, mais c'est un type de foi, et finalement la laïcité serait plus forte aujourd'hui si on la concevait pas simplement de façon négative, comme anti-religieuse, mais comme une véritable adhésion et une véritable spiritualité en elle-même, ce qui était la conception de Jaurès ou de Buisson. Peut-être religieuse, qui est la suivante, c'est très simple. La Révolution française a échoué. Elle a échoué d'abord en 93, 95, donc on a le retour, l'Empire, la contre-révolution, bon. Et puis une deuxième République, 1848. Celle-ci va échouer aussi terriblement dans les journées de juin, et retour de l'Empire, etc. Les républicains exilés s'interrogent pourquoi on n'y arrive pas en France. Pourquoi le modèle démocratique républicain qui est le nôtre échoue. L'histoire enquête, il y a quelque chose qui ne va pas. Bon. Et ils se disent finalement on a fait une erreur, c'est que dans notre pays, l'Église catholique est conservatrice, voire réactionnaire, mais elle détient dans le fond le pouvoir spirituel et un formidable pouvoir d'opinion et de conscience. Et nous avons échoué, nous avons fait des révolutions, mais des révolutions matérielles, des révolutions dans les intérêts, et nous avons laissé les esprits, mais aussi tout ce qui est de l'ordre charnel dans l'existence, de ritualisation, le baptême, l'enterrement, etc., être gérés par l'Église catholique. Dans un certain nombre de démocraties modernes, ils ont réussi à instaurer leur démocratie ou leur république. C'était un modèle au XIXe siècle, c'est l'Angleterre, les États-Unis, les Pays-Bas, parce qu'ils ont la religion protestante, qui est une religion qui correspond à la République, à la modernité, parce qu'elle est une religion de libre examen. Mais en France, certains ont tenté d'ailleurs des vagues de conversion au protestantisme. Eugène Sue, Jean Bobéro raconte ça très bien dans ses ouvrages. D'un autre côté, le philosophe Charles Renouvier, par exemple, ça ne marche pas. Parce que le pays... Donc il faut que nous inventions, pour établir la République, une spiritualité, voire une religion spécifique. Ça germe donc dans les milieux républicains, beaucoup dans les milieux francs-maçons, sous le Second Empire, se constitue d'ailleurs, par exemple, une alliance religieuse universelle, dans laquelle on va trouver à la fois des catholiques libéraux, des protestants libéraux, des juifs libéraux, puisque toutes les religions sont un peu, enfin les dogmatismes sont en crise, mais en même temps des athées, des matérialistes, etc., portant un projet de religion universelle, de religion éclairée. Bon. Et donc en fait, ceux qui vont construire en grande partie, en tout cas l'école de la République, mais jouer un rôle déterminant dans la République, c'est le cas de Ferdinand Buisson, sont des gens qui sont venus à la République d'abord en étant des croyants, mais deuxièmement avec un projet spirituel, c'est-à-dire que la République, pour s'établir, a besoin de former sa propre religion, qu'ils vont appeler d'ailleurs, ça c'est un paradoxe incroyable, en tout cas une surprise, c'est un étonnement pour moi, jeune chercheur, la laïcité. C'est une religion de la liberté, c'est une religion des droits de l'homme, c'est une religion donc de l'humanité partagée, c'est une religion de l'instruction, c'est une religion du libre examen, c'est une religion un peu hétérodoxe en ce sens qu'elle s'appuie sur tout un courant qu'on trouve à la fois dans la Kabbale, dans l'illuminisme, avec l'idée que c'est dans le fond aux hommes de continuer la création divine, donc on a une responsabilité aussi historique, ce qu'on appelle la théologie de la liberté, c'est-à-dire que l'œuvre n'est pas achevée, nous avons à la poursuivre, nous avons cette mission, et puis c'est comme je le dis, religion démocratique en ce sens que autant l'idée est de l'incarnation à travers Jésus, c'est-à-dire un seul homme
Eux, leur idée, c'est que, dans le fond, le divin, ou je ne sais pas comment dire, doit s'incarner dans tous les hommes, à égalité. Pas de clergé, pas d'intercesseur entre Dieu et la conscience, pas de peuple élu non plus, les attaques très violentes de Buisson contre cette idée, pas non plus, si vous voulez, de théorie de la grâce, de l'élection, refus du péché originel aussi, donc c'est quand même assez particulier. Mais ça reprend beaucoup quand même des religions de l'humanité, si vous voulez, qui se sont développées, disons, dans le milieu républicain et socialiste. C'est une religion, dans le fond, qui va être contre toutes les orthodoxies, d'une certaine façon contre tous les dogmes. Et c'est pour ça que d'ailleurs une des questions qui se pose à l'époque, c'est religion ou irreligion. Buisson dit c'est la même chose. Il y a un très grand livre de Jean-Marie Guyot qui s'appelle Les religions de l'avenir, et c'est tout le problème du processus de sécularisation, c'est de savoir est-ce que cette irreligion elle-même n'est pas aussi une forme moderne de religion. Le message évangélique, le message de Jésus est beaucoup plus accompli par la révolution même socialiste, on va dire, radicale socialiste, républicaine, que par toutes les autres formes. Voilà. Que l'accomplissement final, c'est, disons, une religion qui est quand même très très éloignée, en tout cas, de l'orthodoxie catholique. En réalité, Jésus-Christ est pour eux, je crois, la figure de l'idéal moral. Autrement dit, les qualités morales de Jésus-Christ, c'est le type humain moral absolu. Il dédivinise Jésus. C'est d'ailleurs lieu à polémique énorme. Mais cet homme-là nous a donné un type moral, comme Socrate par exemple. Mais voilà, il nous a donné indépassable. Tout homme peut devenir un Christ républicain. Et que ce que nous devons faire par la puissance publique, par l'organisation collective de la société, c'est permettre à chacun de réaliser ce type moral. Dans le fond, c'est aussi un but, on se dit souvent à quoi sert l'éducation, alors donc produire des citoyens, instruction civique, des gens capables de s'insérer dans la société, travail, etc. Là, ça rajoute une dimension. Nous avons à l'école, c'est pour ça qu'on a enseigné les morales laïques à l'époque, nous avons aussi à l'école à forger des gens qui portent un certain nombre de valeurs. إن الشكل الأول من أشكال العلمانية أخواتي وإخواني هو إخضاع الدين للدولة. بمعنى الإصرار على أن ولاء المؤسسة الدينية يجب أن يكون للدولة الوطنية وليس لأي قوة خارجها، ولذلك أيضا ترافق مع ملاحقة الأقليات. الحرب الأهلية أو الحروب الأهلية أو سلسلة الحروب الأهلية التي عمت القارة الأوروبية والتي أدت إلى استنتاج ويستفاليا وقبله أوكسبورغ بأن الدولة الوطنية هي الحل لقضية الطائفية، انتهت ببرنسيب أن الناس على دين ملوكها، وأن أمير المقاطعة طبعا في أوكسبورغ قبل 100 سنة من ويستفاليا، أمير المقاطعة في الإمبراطورية الرومانية المقدسة من حقه أن يحدد دين سكان المقاطعة. وانتقلت هذه بالتدريج لتعم طبعا تمرد هنري الثامن معروف والكنيسة الرسمية، ثم توحيد الصلوات. بعصر إليزابيث كان اليونيفورم أكت اللي توحيد الصلوات، توحيد الكذا، إجباري الصلاة يوم الأحد. يعني المطاوعة الأولين في بريطانيا اللي كانوا يجروا الناس على الصلاة بالقوة يوم الأحد وإلى آخره. وكانت هذه جزء من عملية العلمنة، بمعنى أن الدين يجب أن يخضع للدولة وأن يوحد لكي يساهم في تشكيل الهوية الوطنية للدولة. يعني هو شيء غريب يمكن شوي، بس أخوات وإخوان الموضوع مش فصل الدين عن الدولة، مش هيك، ولا تمت العملية بهذا الشكل. وإذا انتبهت في بداية كلامي عمليا أظهرت لكم أن مصطلح سيكولوم مصطلح ديني، هو مصطلح من الكنيسة. أنا قلت في حينه إنه من سانت أغسطين سيكولوم يعني الدهر الدنيوي، ولكن لاحقا كان في ما يسمى سيكولار كليرجي وريجولار كليرجي. سيكولار كليرجي
يعني رجال الدين الذين يعملون في المجتمع، يعني اللي بيشتغلوا بالكنيسة مش في الدير. والريجولار كليرجي كانوا الرهبان المنعزلين عن المجتمع، بمعنى رجال الدين الذين يعملون في المجتمع اعتبروا رجال دين علمانيين. المصطلحات كلها مصطلحات دينية وكلها جاي من سياق ديني تماما. والصراعات الأولى في القرن السابع عشر على علمنة الكنيسة أو دنيوت من دنيا الكنيسة، يعني إخضاعها للدولة لتخضع لمصالح الدولة العليا والهوية الوطنية وكذا إلى آخره، وكي لا يكون ولاءات أخرى عند الناس. ولذلك صحيح أن الحرب الأهلية انتهت في إقامة الدولة ونظر لويستفاليا. شو اللي نظر لويستفاليا؟ الناس تقرأ نظريات العقد الاجتماعي كأنها كتب تاريخ فكر. هي نظريات العقد الاجتماعي هي تنظير لويستفاليا. هؤلاء المنظرين كانوا منظرين دول الحقيقة، مش منظرين يونيفرسال وعالميين مثل ما مقتبسهم اليوم. يعني مثل ما احنا بنكتب الآن لقضايانا ولثوراتنا، بس للأسف هيمنت اللغة الإنجليزية على العالم فأصبحوا منظرين كونيين وعالميين. في الحقيقة كانوا منظرين very provincial لمكانهم وزمانهم. ونظرت العقد الاجتماعي كان تنظير لويستفاليا. الاستنتاج أن الدولة، التعاقد بين الأفراد ووضع الدولة فوق الخلافات هذه وإخضاع الكنيسة للدولة، هذا الاستنتاج من الحرب الأهلية. أوكي، ممتاز. هذا the peace of Westphalia وإقامة النظام الدولي الجديد. ولكن ترتب على هذا مفهوم الأقلية الدينية، إنه أصبح هنالك دين رسمي للدولة، وكل من ليس على هذا الدين هو أقلية وقد يلاحق. ولذلك تلك الفترة طردت أقليات كثيرة من أوطانها، ولوحق البروتستانت في فرنسا باعتبار أنهم ليسوا على دين الملك. وطرد اليهود طبعا قبل ذلك، طردوا على مرتين من فرنسا قبل ذلك. ولوحق الكاثوليك في بريطانيا. وبتعرفوا صدر مرسوم نانت وألغى لويس الرابع عشر مرة ثانية بعد أقل من 100 عام، ألغي مرسوم نانت، والبريطانيين قابلوا بملاحقة البروتستانت. إذن هذه العملية خلينا ننتبه لها مضبوط بشكل جيد. البطل في هذه العملية كلها هو الدولة الوطنية. القوة الصاعدة في هذه العملية كلها هي الدولة الوطنية، وهي التي أسست للصراع اللاحق بين الكنيسة والدولة. لكن أول شيء حسم أن الكنيسة تخضع للدولة، أن الدين يخضع للدولة. الآن عندما حصلت الثورة الفرنسية طبعا حصل التوجه القطعي القاطع بأنه إكمال المراسيم التي لم ينجح لويس السادس عشر في إكمالها، مثل أنه المطارنة والقساوسة وكذا يجب أن يقسموا قسم الولاء للدولة، ورفض نصفهم تقريبا، وقتل 3000 كاهن في هاي، صفوا قتلوا لأنهم رفضوا قسم الولاء للدولة. وهجر آخرين 1789 لحد 1791 في أزمة حقيقية في ذلك. ليس على فصل الدين عن الدولة مرة أخرى، على رفض الكنيسة أن تخضع للدولة، لأن الثورة نفسها كان فيها كثير رجال دين، واللي صاغوا ميثاق حقوق الإنسان منهم على الأقل 2 رجال دين وساهموا في الثورة، وقسم منهم كانوا روياليست بس مع أن النظام الملكي يكون دستوري. ولكن الصراع حصل على مسألة خضوع الكنيسة. وبتعرفوا قوات الثورة احتلت روما وجاءت بالبابا أسير وقعد عدة سنوات أسير في فرنسا، في جنوب فرنسا. الصراع كان في هذا على سيطرة الدولة. ذلك أخوات وإخوان لن أستطيع أن أدخل في كثير تفاصيل، وأصلا التواريخ رح تنتسى بعد هذه المحاضرة، وأفضل تكون كتابة هذه الأمور. الفكرة التي أريد أن أضعها أمامكم إنه فكرة العلمنة متعلقة في الدولة والدولة أو بناء الدولة الوطنية، وهذه العملية لم تجري بشكل محايد قيميا. يعني بدايتها لم تكن أن الدولة محايدة، لأن الدولة حاولت أن تسرق القداسة من الدين. بمعنى هذه لم تكن مباراة فيها الدولة محايدة أخلاقيا ومحايدة دينيا. الدولة في خضم هذه الصراعات بدأت تأخذ الهالة القدسية من الدين في مفهوم القومية والوطنية والشهادة ونصب الجند المجهول. بدأ ينشأ الدين الوطني العلماني الإلحادي. يعني هي ليست عملية حياد بين طوائف متصارعة، هي عملية تأسيس الدين المدني الجديد الدنيوي.
وهذا دائما العلمانية أخوات وإخوان يجب أن ننتبه فيها دائما هذا التوتر، إنه هي تدعي الموقف من الدين ولكنها في نفس الوقت تقدس قيم دنيوية بديلة قد تتحول لاحقا إلى دين جديد. ولذلك أيضا إذا بتقرأوا هوبس الليفياتان اللي هي نظرية العقد الاجتماعي الكلاسيكي، تلاحظوا أن الدولة ليست محايدة أخلاقيا، وإنما هي المجسد للأخلاق الجماعية، ولذلك أيضا من حقها أن تصن القوانين الجنائية وأن تحافظ على الأخلاق العامة وكل المهام التي كانت موكلة للكنيسة قبل. هي مش إدارة نايتس واتشمان ستيت مثل ما صوروها الليبراليين، إنه هي بتحمي مصالح الناس وهم نائمون، وبالتالي وباقي الأمور تنظمها المجتمع واقتصاد السوق الحر. لا، هذا بصح لقانون العقود، ولكن الدولة تنفذ قانون جدائي وتعدم وتقتل بأي حق. إضافة إلى ذلك بحق أنه لها السوبريوريتي، التفوق الأخلاقي، لأنها تمثل أو تدعي تمثيل الأخلاق العامة أو المصالح العامة. الأمر الثاني اللي يجب أن ننتبه له أخوات وأخوان، وأنا بدي أرجع شوي حتى فقط أوضح المصطلحات جيدا. مفهوم حق الملوك الإلهي في الحكم لم يكن من القرون الوسطى، وإنما من بداية الحداثة. في القرون الوسطى لم يكن للملوك حق إلهي في الحكم، كان في وساطة بينهم وبين الله وهو الكنيسة، لم يكن لهم حق مباشر بالحكم. إن نشوء حق الملوك الإلهي في الحكم ناجم عن صعود الدولة الوطنية وادعائها التواصل المباشر مع ما نسميه المتجاوز أو الله أو العالم أو إلى آخره. بمعنى أن الدولة هنا حاولت أن تأخذ من الكنيسة حقها في أن تكون الوسيط الذي يضفي الشرعية الدينية عليها. ولذلك مصالح هنا أيضا يعني عند العرب مصطلحات جلالة الملك ما كانش ممكن تخيلها في العصر الإسلامي. الجلالة بس لا مكان واحد، مش هيك؟ هاي جاي من الحداثة الجلالي، إنه الدولة عندها جلالة وجلالة الملك. ما كان ممكن إنسان مسلم قبل 200 عام يتخيل لفظ الجلالة ملصق في بشري. هذا اللي أتكلم عنه، إنه قضية العلمنة مش قضية تحييد للدولة في شؤون الدين الآخرة، وإنما صراع فيه تثبيت لسلطة الدولة الوطنية. ولكن طبعا هكذا لا تكتمل الصورة. أقول هكذا هنا توجد بذور وجذور المخاطر التي تبينت لاحقا بالفكر القومي المتطرف، بكذا بالفكر الاستبدادي والديكتاتوري اللي بتجلب تقديس الدولة وإلى آخره، وإنه اللي بيناقش الحاكم كأنه يناقش الوطن وكأنه يناقش القيم الوطنية اللي بنعرفها. مين أكثر منا بيعرفها أصلا؟ يعني مين أكثر منا بيعرفها؟